أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer nou ti aprann konsernan bann premie hijra. Savedir premie fwa dan sa oumat la ki zot finn fer hijra. E dayer, nou ena enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Othman radiyallahu anhu, li dir, depi Ibrahim alayhi salam, savedir to mem premie ki pe fer hijra dan sa oumat la. Mintnan, bann zot, kan zot finn fini ariv dan Abisini, apre kelke mwa. Apre kelke mwa, donk normalman, mwa, apepre mwa Rajab. Rajab, zot ti al laba. Letan zot al laba, apre kelke mwa, apepre 3 mwa, zot gagn enn nouvel. Zot gagn enn nouvel, ofet enn rimer, ki bann dimoun dan Makka, zot finn amenn iman, savedir sitiasion finn sanze. E ofet ki finn arive, dan Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe lir, li ti fer namaz devan Kaaba. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe lir soura An-Najm. Kan li ti pe lir soura Najm, dan Najm ena sijda. Ena ayat ena sijda ladan, فاسجدوا لله واعبدوا. Rasoul sallam, kan finn ariv kot sa ayat Koran la, e bann zot, ki li swa bann mizilman, ki li swa bann moushrik ki ti ena dan Makka, ouswa mem, savedir seki ena dan Bukhari, kan zot pou gagn tafsir soura Najm, hadith ki ena dan Bukhari, li dir mem bann djinn. Kouma dir, ayat la finn bouz zot. Ayat la finn bouz zot leker. E ki li finn fer, zot tou zot finn fer prosternasion. Savedir, bann mizilman ki ti ena dan Makka, ek bann moushrik. Savedir, kan nou pe dir bann moushrik, se bann moushrik ki ti kot Kaaba sa ler la. Tou bann moushrik ki ti kot Kaaba sa ler la, e osi mem bann djinn ki ti kot Kaaba sa ler la, kouma finn mansione dan Bukhari, zot tou, zot finn fer sijda pou Allah subhanahu wa ta'ala. La ki'nn arive, apartir la, ki sa rimer la finn fane ki bann la zot, zot finn fer, zot finn aksepte Lislam, enn rimer. Mintnan, letan sa rimer la finn vinn ver bann la, bann la zot finn extra kontan. Zot finn extra kontan. Ki zot finn fer? Zot finn desid pou retourne. E la, li bon nou konpran enn zafer. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li pa'nn fer hijra, li. Me selman li, li ti sipoze ansam avek bann la. Ofet, letan li pe ale, letan li desid, va dir, pou al ansam avek bann la, savedir ant Makka avek Jeddah, savedir avek por, ena enn plas, ti ena enn tribi. E sef sa tribi la ti apel Ibn Darina. Li, savedir dan lepok jahiliya, li pa'nn aksepte Lislam, li. Dan lepok jahiliya, ki li ti ete, li ti partner biznes avek Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Ki'nn arive aster, li dir Abu Bakr Siddiq koumsa, enn dimoun onet kouma twa, enn bon dimoun kouma twa, enn dimoun osi nob kouma twa, pa kapav kit Makka, pa gagn drwa kit Kaaba. Li dir li koumsa, get sa. Nou ale, nou al avek mwa, mo pou donn twa proteksion. Mo pou donn twa proteksion. E la ki'nn arive, Abu Bakr Siddiq, li finn gagn proteksion tribal de Ibn Darina. Mintnan, letan Abu Bakr Siddiq, li aster, dan so lakaz ki li finn fer, li finn mont, li finn fer enn extansion dan so lakaz aster. Enn extansion dan so lakaz, bann la zot, zot finn met kondision avek li, nou pou aksepte to proteksion, me selman kondision, dir Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, pa fer namaz devan Kaaba. Donk la, li bon nou konpran zafer. Rasoul sallam, li, sete dimoun pli grav, pli brav ki ena. Rasoul sallam, sete dimoun pli brav ki ena. Savedir, kouma dir, preske toulezour, li, kouma nou dir, ninport seki ariv, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe vini, ti pe lir Koran devan Kaaba, ti pe fer dawa, bann la bat li, bann la trangle li, bann la touf li, gete ki zot pou fer avek li. E la, li montre nou seki nou apel so determinasion, sallallahu alayhi wa sallam, dan ad-da'watu ila Allah, pou fer dawa, pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. E parfwa, ti ena Abu Bakr Siddiq avek li, e parfwa li pa ti la. E, kouma nou finn mansione yer, seki Abu Bakr Siddiq, li, savedir kot li ti ete dan so lakaz, savedir li ti pe trouv Kaaba, savedir li ti, kouma nou dir, kelke dizenn de met avek Kaaba, so lakaz mem. Donk, zot tou, de tout fason, dan Makka an zeneral, zot touzour bann lakaz ti pre-pre avek Kaaba. E ki li finn fer? li finn, kan li ti trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn bate, savedir, li ti pe kit tou. Kot li ti, mem dan so leta ki li ti ete dan lakaz. Parfwa, vadir nou ena enn linz ki nou mete dan lakaz, nou ena enn linz ki nou mete pou sorti. Mem avek sa linz ki li ti mete dan lakaz, ti pe sorti koumsa, li bliye tou sa la, zis pou al defann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bann la zot inn aksepte, Ibn Darina finn vinn devan Kaaba, li finn demann bann la permision, parski li pa enn tribi dan Makka. Me selman, vi ki enn, li ti enn sef tribi, li ti avwazinan avek Quraysh, zot ti ena bon relasion, bann la zot pa finn kapav refiz li pou li donn proteksion Abu Bakr Siddiq, me selman zot dir li koumsa, get sa. Kondision selman, dir Abu Bakr Siddiq koumsa, napa fer namaz devan Kaaba, napa lir Koran for. Donk, Abu Bakr Siddiq finn aksepte kondision la. E ki li finn fer lerla? Li finn fer enn extansion dan so lakaz. E kan li finn fer enn extansion dan so lakaz, savedir, li pou fer namaz dan so lakaz, dan sa extansion ki li finn fer la. E savedir, kouma dir, li finn fer, kouma dir, enn ti mousalla, kouma enn ti jamaat khana, si zot oule, kouma zot le pran li. E la ki li finn fer, li finn lir Koran for for, li pe lir dan so lakaz. Sa osi, bann la ki zot finn fer apre, zot finn al get Ibn Darina, zot dir li koumsa, dir Abu Bakr Siddiq koumsa, pa lir Koran for dan so lakaz, savedir bann, kan li ti pe lir Koran, donk, la, li bon nou konpran zafer. Abu Bakr Siddiq, li, so lavwa pa ti kouma Omar, li pa ti ena enn lavwa, kouma dir, for, persan, kouma Khalid ibn al-Walid. Me selman, li ti enn dimoun ki bien soft, ki bien dou, kouma Aisha radiyallahu anha raporte dan hadith. E dayer, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan so bann dernie zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir met Abu Bakr Siddiq devan. E Aisha radiyallahu anha dir li koumsa, "Ya Rasoulullah, kifer ou pa met Omar devan?" Donk, Rasoul dir li koumsa, "Mo dir, non, met Abu Bakr, met Abu Bakr." Donk, Rasoul ti konn li an term so iman. Donk, Abu Bakr Siddiq, li ti ena enn zoli lavwa. E kan li ti pe lir Koran, zot tou zot ti pe antour so lakaz pou ekout Koran, pou ekout sa tilawa la. Donk, e sa ti pe anmerd Quraysh, fer zot revolte. Zot inn al get Ibn Darina, zot dir li koumsa, dir li koumsa, si li anvi kontign res anba to proteksion, kouma dir enn protection order, dir li koumsa, pa lir Koran for. Bann la zot, efektivman, Ibn Darina finn vinn get Abu Bakr Siddiq, radiyallahu anhu, li dir li koumsa, swa to aret lir Koran for, oubien mo pou bizin, vadir, tir proteksion la. E Abu Bakr Siddiq, la li bon nou konpran enn zafer. Abu Bakr Siddiq finn deside pou li retir so proteksion. Pou li retir so proteksion, me selman li pou kontign lir Koran for dan so lakaz. Savedir la, li bon nou konpran zafer. Savedir, valer aktiel la, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li pena seki nou apel proteksion tribal. Ninport kisannla, ninport ki ler zot kapav vini, zot kapav touy li, savedir pena personn ki pou revolte, ki pou tir revans, et cetera. Savedir dan bann sistem jahiliya ki zot ti pe roule. Mintnan, aster ki arive, an mem tan apre, pa devan, savedir 3 mwa apre ki bann la zot ti finn fer hijra, bann la zot pe retourne. Mintnan, avan bann la zot retourne, savedir zot re-retourn, zot re-rant dan Makka, savedir nou ti dir, ti ena ant 14 a 17 dimoun. Ti ena ant 14 a 17 dimoun ki finn fer hijra. Ant sa 14 a 17 dimoun la, kan zot pe vini aster, kan zot inn ale, kouma nou dir, zot viza, kouma nou dir, zot viza inn sote. Savedir, nou dir, kouma li ti ete, sakenn ti ena, avan li ale, li ti ena so proteksion tribal. Vi ki zot finn ale, zot inn sove klandestinman, sa proteksion la, kouma dir, finn fini anleve. Mintnan, ki arive, zot finn ariv enn tipe avan Makka. Savedir, kouma dir, zot pe kanp la, la. Zot pe atann premie zafer, enn karavann ki pase, ouswa bann dimoun, bann vwayazer ki traverse, afin ki zot kapav gagn konfirmasion. Eski bann dimoun dan Makka, zot finn aksepte Lislam? Oubien non, sa premie zafer. Donk, letan zot pe atann, se pa enn zour, de zour, kan zot gagn kikenn traverse, letan bann la pe demande kouma Makka, ki pozision, kouma bann dimoun ete, eski bann mizilman ankor pe gagn persekision. Donk, la ki zot finn arive, zot gagn sirpriz. Seki zot kone ki, aster ki zot pe kone, savedir zot gagn konfirmasion aster la, ki Makka, so sitiasion, li ankor parey, ouswa li vinn pli pir. Parey kouma zot ti ete 3 mwa de sela. Aster ki zot pe gagn sa konfirmasion la. E la, li montre nou enn zafer ki nou bizin aprann ankor. Get enn rimer so dega. Get enn rimer so dega. Aster, sakenn ki zot pe fer, sakenn pe sey al get dan bann sef tribi, savedir kikenn ki pou kapav protez zot, ki pou kapav gagn proteksion tribal. E la, li bon nou konpran zafer, ena inn gagne, ena pa'nn gagne. Ena inn gagne, ena pa'nn gagne. Donk, parmi bann ki finn gagne, par exanp, nou ena Othman ibn Maz'un. Pa Othman ibn Affan, lot Othman la. Donk, li, li finn al get Al-Walid ibn Mughira. Savedir parmi bann pli gran poet ki ti ena dan Makka, parmi bann pli nob ki ena, parmi bann dimoun ki ti ena boukou kas, et cetera. Li finn amenn li kot Kaaba, li dir bann la koumsa, li anba so proteksion. Apre sa, ti ena osi Abu Salama. Abu Salama, li, normalman, li ti ena proteksion avek Banu Makhzoum. Li ti ena proteksion avek Banu Makhzoum. Me selman li pa'nn al get Banu Makhzoum, parski ti ena Abu Jahal ladan. E Abu Jahal, Firaun hadhihil umma. Savedir, definitivman, bann dimoun pli asarne ki ena kont Lislam, li pa pou donn enn dimoun ki finn aksepte Lislam proteksion. Dayer, li mem, li finn touy bann premie dimoun dan Lislam. Ki zot finn fer la, li finn demann Abu Talib, Rasoul sallam, so tchatcha. E li ti enn neve avek Abu Talib, Abu Salama, li ti enn neve pou Abu Talib. La, Banu Makhzoum ki zot finn fer, enn lekip finn vinn get Abu Talib. E la, li montre nou enn zafer, zot lobi ki zot ena kont Lislam. Zot dir li koumsa ki li pa sipoze donn li proteksion, savedir pou zot, anmemtan, li enn dezoner la, savedir enn lot, zot pa'nn protez zot dimoun, ena enn lot tribi ki vini ki pe protez zot dimoun. Donk, Abu Talib dir, get sa, parey kouma Mohammad enn neve avek mwa, li osi li enn neve avek mwa, mo pa kapav protez enn neve kit enn neve. Donk, sa finn koumans gagn enn diskision devan so laport, e ziska dernie ler ki'nn arive, dimoun ki pa krwar ki'nn rant ladan, Abu Lahab inn rant ladan. Abu Lahab, li dir koumsa, ki zot pe gagne avek sa vie dimoun la, savedir Abu Talib, li dir koumsa, les li trankil, zot pa pe trouve tou sa bann problem ki li pe gagne la. Finalman, kan Abu Lahab finn rant ladan, nou trouve, sa kapav pou al deklans enn lager tribal, ki zot finn fer, zot finn ale. Mintnan, nou ena koumsa mem, kelke. Aster, Othman ibn Maz'un, letan li pe get bann sahaba kouma zot, zot pe gagn persekision, letan li kalkil limem, li trouve ki, kouma dir, unfair. Ofet, li pa finn fer nanye de mal, li, me selman li, li gagn proteksion, kouma bann la pa finn gagn proteksion. Donk, ki li finn fer lerla, li re al get Al-Walid ibn Mughira, li dir li koumsa, ale tir to proteksion. Mo pa bizin to proteksion. Li dir li koumsa, ki'nn arive, mo'nn fer twa ki problem, inn ariv ki problem, bann inn fer twa ditou, kitsoz. Li dir, non, non, pa'nn ariv nanye tousala, me selman, mo'nn anvi to retir to proteksion. E kan li pe ale, kouma Al-Walid finn vinn devan Kaaba, li dir kouma bann la zot ti pe fer sa, li finn anonse ankor ki apartir aster la, Othman ibn Maz'un nepli sou so proteksion. Letan li pe traverse, bann la zot, zot ti ena enn gran poet. Anmemtan, zot ti ena bann fet ki zot ti pe fer, zot ti invit enn gran poet. Donk, kan zot finn invit sa gran poet la, li pe dir so bann poem, anmemtan, Othman ibn Maz'un, li pe traverse. E kan li pe dir so bann poem la, enn ladan, li dir, Othman ibn Maz'un dir li koumsa, to'nn koz manti. Donk, li dir koumsa, ki kalite sa zot poem, poet la dir koumsa, ki kalite zot finn invit mwa, aster, kouma dir, parey kouma enn dimoun pe koze, nou dir, enn dimoun, kouma nou dir, nek leve depi dan piblik, lev ar li. Savedir li, kouma dir, enn afron sa. Donk, parey koumsa mem, poet la pe dir koumsa, me ki kalite zot, zot inn invit mwa, e li ti parmi, on va dir, bann pli gran poet ki ena, ki ti apel Labid. Dan sa lepok la, bann la finn invit li dan, li pa abit dan Makka, me selman li andeor, me bann la zot, zot finn invit li dan Makka. Bann la ki zot finn fer, zot finn bat Othman ibn Maz'un, e sirtou li pena proteksion. Al-Walid ibn Mughira dir li koumsa, ki'nn ariv twa mo neve? Si to le mo redonn twa proteksion ankor, li dir li koumsa non, li pa le, e li finn res koumsa mem. Donk, la par devan ki zot finn fer, zot finn refer, kan zot finn trouv sitiasion parey, ki zot finn fer ankor, zot finn fer enn deziem hijra. Donk, sa deziem hijra la, ti ena apepre 100 dimoun. Sa deziem hijra, ti ena apepre 100 dimoun. Zis misie, ti ena apepre 83 misie, e madam, ti ena ant 18 a 19 madam, anviron. Bann la zot, zot finn pran bato, zot resi ale ankor. Zot finn resi ale. Donk, kan Quraysh aster finn gagn nouvel aster. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe rod enn lot landrwa, apart Makka, pou propaz Lislam. Savedir, kouma nou dir, li vinn enn baz santral, kot Lislam li pou et propaze, kot, va dir, dimoun ena plis akseptans, et cetera. Donk, nou dir, parmi bann lobzektif ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti anvway bann la ver laba, se osi dawa. Se osi pou fer dawa, get enn kout, get terin kouma ete. Donk, laba nou finn dir, bann la pa'nn kas latet avek zot, bann la pa finn kas latet avek zot, savedir se pa zot bann mizilman, zot pe pratik din, et cetera. Savedir, kouma nou dir, laba, zot ti pe kapav pratik zot lislam, inbleman, trankilman. Mintnan, ki arive aster? Quraysh, zot, nou ti explike avan ki Quraysh, zot, Rasoul sallam, so bann gran dada, ki bann la, depi avan, plizier zenerasion avan, zot ena bann dealing avek Najashi. Nou ti explike ki ete Najashi, Negus, savedir tou bann lerwa Abisini ki ena. Se ki zot desid pou anvway de dimoun. De dimoun pou ale retourn sa bann la, rapatriye zot, savedir dan Makka. Donk la, li bon, kisannla ki zot finn swazir? Nimero 1, zot finn swazir Amr ibn As. Ek deziem, zot finn swazir Abdullah ibn Rabia. Amr ibn As e Abdullah ibn Rabia, savedir sa de la, se de delege, de anbasader Quraysh. La, zot ale, zot inn al get Najashi. E avan, Amr ibn As, li, sa lepok la, li pa ti ankor vinn mizilman, li pa ti ankor konverti a lislam. Savedir sa lepok la, li ti parmi bann pli gran lennmi, bann lennmi asarne ver lislam. Ki li finn fer aster li? Li ti malin, li ti enn dimoun ki bien intelizan. E dayer, Quraysh, kan zot pou swazir enn dimoun si pou esey rapatriye bann la, zot pou esey swazir enn dimoun ki pou reisi dan so mision. Zot pa pou swazir enn dimoun ki va dir ki pena klervwayans, ki li pou enn flop, li pou gagn fer zot gagn onte. Bann la finn, zot bien swazir Amr ibn As. E Amr ibn As, li, li ti enn extra gran politisien. Mem apre dan listwar, kan nou pou trouv, kan li finn konverti, kan li ti gouverner bann pei, tousala, kan nou pou etidie so listwar, nou pou trouve ki kalite intelizan li ti ete. Ki li finn fer, li? Letan li finn rant dan Abisini, li pa'nn al get Najashi direk, li. Zot finn amenn boukou kado depi Makka. E Makka, kouma nou finn dir, savedir zot, antie lemond, zot ti repite pou zot lapo, lapo samo sirtou, lapo trete. Donk, li finn fer amenn boukou lapo, apre sa, petet kan li amenn tam ki ti ena laba, et cetera, li finn amenn boukou kado. Li finn donn bann minis Najashi. Li finn donn sa bann minis Najashi. E li finn fini dir bann la koumsa, li finn fini explik zot sitiasion ki ete dan Makka, sitiasion bann moushrik e sitiasion bann mizilman. E dayer, an zeneral, mazorite lanvironnman ki ti ete dan Abisini, bann la zot ti bann kretien. Savedir, definitivman, zot pena nanye a fer avek bann moushrik dan Makka, sa enn, e Rasoul sallam, pou li, kouma dir, enn nouvo relizion. Savedir, pou zot, pena okenn problem. Me selman zot ti ena enn relasion avek Quraysh, bann moushrik dan Makka. Donk, sa relasion la pou zot, li ase inportan, on va dir, pou gard sa, pou mintenir sa, et cetera. Donk, bann la ki zot fer, zot bribe sa bann minis la. Zot dir bann la koumsa ki nou pou al get, nou pou al fer nou zwenn Najashi, savedir kan nou pou al get li, fer enn demars ki va dir zot, zot siport nou. Savedir zot siport sa moushrik, bann moushrik Makka, konsernan pou rapatriye bann mizilman ver Makka. Savedir dir Najashi, pous zot depi la, savedir donn zot bann, sa de dimoun la ki finn vini la, petet kan Najashi pou avoy gard, enn eskort, tousala avek zot, pou ziska li pou rapatriye zot ver Makka. Donk sa, premie zour ki zot finn al get sa bann la. Mintnan, so landime, savedir nou dir deziem zour aster. Deziem zour ki zot fer, zot al get Najashi aster. Savedir zot finn met enn zour avan, zot finn zwenn bann minis la, zot finn gete kisannla ki pou koz pou zot. Lor deziem zour aster, zot finn al zwenn Najashi. Mintnan, kan zot finn al zwenn Najashi ankor, zot finn amenn pli boukou kado, pli gran kado, pli gro kado. Donk, ki zot finn dir Najashi, zot dir koumsa, sa bann la zot, zot finn kit nou relizion. Savedir, bon, Najashi pa pou kas latet avek zot, zot finn kit zot relizion, dayer bann la zot ti lor shirk. E li dir, zot pa aksepte, la li bon nou konprann zafer aster la. Zot dir koumsa ki zot pa aksepte ou relizion. Savedir kristianism, savedir ni zot moushrik, ni zot kretien. E zot dir, zot finn invant, la zot koz manti la. Ki zot dir? Zot dir, bann la zot, zot finn invant enn nouvo relizion ki zot pe swiv. Savedir, bann la zot, zot konsider, bann la zot, zot ti pe konsider bann mizilman kom bann Sabien, bann Sabia. E ki zot finn dir, sa li montre nou, depi premie zour lislam, seki nou apel sa konsep, seki nou apel islamofobia. Nou trouv sa, savedir depi sa lepok la, depi sa lepok de jahiliya. E Ki zot finn dir, letan bann la zot finn mansionn sa, bann minis la si finn leve e finn siport zot. Savedir, dan seki Amr ibn As e Ibn Rabi'a, zot finn dir. E la, Najashi ki dir, li parey kouma Rasul ti dir, li ti enn lerwa ki bon, ki zis, ki saz. Li dir koumsa, par Allah, zot finn swazir mo later, savedir zot finn swazir Abisini. Li dir, omwin, les mo ekout zot, mo gete ki zot ena pou dir. La, ki'nn arive, li finn anvway enn anvwaye, pou met enn lot reynion avek zot, pou konvok zot, pou apel zot. E la, li bon inportan. Ena enn lalwa dan fiqh ki dir, avan ou port enn zizman, ou bizin tann version toulede kote. Ou pa ekout zis enn sel dimoun, sa version ki li donn ou la, koumadir ou pran kouma wahi, ou ekoute, ou aplik zizman la, zame fer sa. Ninport enn dimoun, li kapav dir ou ki zafer, mem kalite bon dimoun ki ete, se lalwa Lislam, prinsip Allah subhanahu wa ta'ala, li finn montre nou ki bizin ekout toulede kote. E Najashi, exakteman sa mem li finn fer. Li finn ekout bann la, e pourtan li ena enn bon relasion avek bann la. Li konn bann la. Li ena enn sertenn konfians lor bann la. Me, bann mizilman, li konn zot. Bann la, zot finn vinn dan so landrwa, koumadir, li finn donn zot, koumadir, enn lazil politik kot li. Li dir zot koumsa, viv, viv an pe, zot kapav vini kot mwa. Donk la, li finn, koumadir, kouma li finn gagn konplint avek bann la, kont bann la, kont bann mizilman, li pa finn dir koumsa, hein, pran zot bann zafer, ale aster. Move pou zot. Non, li pa finn fer sa. Li dir, apel bann la, omwin, mo bizin ekoute avan seki zot ena pou dir. Donk la, deziem zour la, savedir premie zour, bann la finn bribe bann minis. Deziem zour, zot finn donn kado ankor Najashi. Savedir zot, kan zot pe donn boukou kado Najashi la, zot lespri koumadir bribe mem zot, koumadir zot pe bribe Najashi. Me selman, Najashi, li pa ti enn lerwa koumsa, li ti enn lerwa ki zis, ki ti per Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, trwaziem zour aster. Dan trwaziem zour, letan Najashi, Najashi ki finn fer trwaziem zour li, li finn apel tou bann leta-mazor, savedir, Najashi ti lerwa. Deziem, anba li, ena so bann minis. Sipa minis kote finans, minis tel zafer, minis tel zafer, li apel tou bann gran minis la vini, prezan dan sa reynion la. Sa, deziem kategori dimoun. Trwaziem kategori dimoun, nou ena seki nou apel patriark. Patriark ki vedir pli ot lotorite ki ena, savedir dan so pei, dan Abisini, konsernan kristianism. Sa pli gran lotorite ki ena kot li konsernan kristianism. Li finn fer bann la si vini. Savedir, la, kot li, tou so leta-mazor, lekip konplet kot li. Mintnan, anmemtan, ti ena Amr ibn As e Ibn Rabi'a, toulede lamem, savedir sa de anvwaye ki Quraysh zot ti anvwaye la. E anmemtan, nou ti ena apepre sa 18, sa 17 oubien 18 dimoun ki zot finn fer hijra, zot finn vini. Mintnan, Najashi, li pa, li lerwa li. Savedir, dan sa plas kot pou ena sa meeting la, li kapav, sipa dan so sato, dan so pale, kot bann la ti fer sa dan sa lepok la. Najashi, li, kan li finn vini aster, zot bann la finn prosterne devan li. E la, li bon nou konpran enn zafer. Dan sharia avan, savedir bann profet, sirtou dan Bani Israil, dan zot sharia, sete enn koutim. Seki kan enn dimoun vini, ou prosterne devan li. Ou pa pe prosterne, ou pe ador li, me selman, li montre enn sign de respe. Zot tou zot finn prosterne. Zot tou zot finn prosterne, exsepte bann mizilman. Exsepte bann mizilman. La, sa bann dimoun ki bann la ti bribe la. Savedir bann la, zot deza pa kontan bann mizilman la. La, koumadir zot gagn premie pwin lor bann la. Zot bann la, ki kalite dimoun zot ete, zot lerwa inn vini, zot pa prosterne, et cetera. Donk, la, Jafar radiallahu anhu, li dir koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou pou pa fer okenn prosternasion exsepte devan Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, la, lerwa finn ekout bann moushrik Quraysh, li finn fini ekout zot doleans, savedir ki zot ena pou dir. Donk, li finn expoz sa devan bann mizilman. E la, enn lot zafer, nou trouv enn, Najashi ti enn lerwa ki ena boukou sazes extraordiner sa. Li pa'nn atak bann mizilman osi, li pa'nn koumans dir bann la koumsa. Pourtan, on va dir, so bann minis finn dir bann la koumsa, zot pa'nn prosterne, zot mank respe lerwa, et cetera, et cetera, et cetera. Najashi, li pa'nn koz sa bann zafer la. Koumadir, li finn go straight to the point. Sa li montre nou enn lerwa sazes. Li finn demann bann la koumsa, savedir, ki sa relizion la, li finn demann bann la enn tipe kestion konsernan zot mem. Donk, bann mizilman, zot, zot ti pe gagn per. E prinsip din, li montre nou ki, fer koumadir nou enn lekip 10 dimoun, ouswa mem plis ki sa, din li pa montre nou bazar. Sa la reponn kouma li anvi, sa la reponn kouma li anvi, lot la reponn kouma li anvi, non. Din li montre nou apwint enn amir. Mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe anvway sa deziem delegasion la, li finn met amir lor zot, Jafar ibn Abi Talib. Jafar ibn Abi Talib, kisannla sa? Abu Talib, so gran garson. Ali radiyallahu anhu, so gran frer. E li, li mor laz apepre 32 an, li mor extra, kouma dir, extra zenn. E li ti ankor pli zenn ki sa, li ti ena apepre, donk, kapav lor 20, zafer 25 an. Me selman, li ti enn dimoun, parey kouma so dada, li ti ena karakteristik leadership dan li, me sirtou, sa laz la, li ti ena sazes li. E nou pou get so sazes enn ti moman, kan li pou reponn Najashi. Donk, e la, li pou nou konprann lot zafer. Konsernan Kristianite, lane 325. Konsernan Kristianite, lane 325, ti ena enn lerwa ki apel Konstantin. Konstantin, li, li ti enn pagan, li, savedir li ti enn idolat. Li ti Sezar. Kan li pe get so monarsi devan li, li trouv ki al vinn enn kaos total. Ti ena enn dialog dan so lepok, kan li ti lerwa, ki dir, ena relizion plis ki dimoun. Sitan ti ena boukou relizion. Li pe asize, li pe get, li pe fer enn analiz lor so gouvernman, lor so pep, lor so popilasion. Letan li finn fer so analiz, get sa la, pourtan Sezar la, pourtan enn payin, savedir pourtan enn moushrik. Letan li pe analiz partou, li al trouve ki ena enn sel zafer ki kapav remont so monarsi. Savedir kapav prezerv sa, kouma dir, so tronn, e kapav reyni tou dimoun ansam. Lane 325 sa. Ki ete sa? Relizion. Relizion. Pourtan, Sezar la. Mintnan, aster ki li fer, li pe analiz tou bann relizion ki ena dan so lepok la, lane 325. Savedir, lane 325, nou kone, din pli pre avek li, se Isa alayhi salam. Letan li pe get tou sa bann relizion la, li pe analiz bann relizion pou, kont, et cetera, et cetera, et cetera. Li al trouv kristianis. Li trouv sa mem, li dir sa mem sa. E sa lepok la ki arive aster, bann kretien, ki li swa dan Golf, savedir Isa salam ti vinn dan Palestinn, savedir tou bann pei ki ti ena dan Golf, savedir Palestinn, Zordani, et cetera, bann la zot ti pe gagn persekision. Mintnan, li ti dan Lerop, li. Donk, li ti dan sa lepok la, so kartie zeneral, sete dan Istanbul. E Istanbul, so ansien nom, se Konstantinop. Savedir li tir sa nom la depi Konstantin. Savedir lane 325, kapital Rom dan Latirki. Li ki li pe fer, letan li pe analiz tou sa la, li trouve ki li pou bizin enn relizion. E letan li pe analiz tou bann relizion, deziem, li trouv ki relizion ki pou pli kapav, va dir, tenir so monarsi, reyni tou dimoun ansam, va dir, redonn sa enn boost up, se kristianism. Ki li finn fer? Li finn fer Konsey de Nice. Ki li finn fer la? Li finn invit tou bann monper ki ena enn tipe antie lemond pou vini. Savedir, li, dan enn fason, li pou al deside lakel kretien, parey kouma dan din, nou ena sa tel jamaat, sa tel jamaat, ki jamaat kretien ki bon la. Li ki pou al desid sa. E li pa konn nanye ladan, li, hein. Donk, ki li finn fer? Finalman, li finn desid pou inpoz lor bann la Trinite. Li dir, bann la, get sa, mo ena ferm lintansion pou fer kristianism vinn premie relizion ki ena. Savedir, imazine, pou zot ti enn gran zafer terib sa, parski li fer partou zot pe gagn persekision. Kouma dir, zot pe trouv nwar, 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 nwar partou. Kouma dir, sa kalite persekision ki ena la, kouma dir, dan enn fason, kristianism kapav fini. E li inn inpoz lor bann la Trinite. E la, bann la zot inn diviz an de. Pli boukou inn sede avek li, zot inn aksepte. E li ti enn payin, li. Savedir, la mem ki parmi bann, li pou sanz boukou zafer dan kristianism la. Li, enn, li inpoz Trinite lor bann la, li dir bann la koumsa, zot bizin dakor ki Zezi finn ne 25 desam. E pou zot, zame ti ena sa konsep 25 desam la. Ofet, dan Lerop, bann la zot ti ena bann fet payin ki ti ena le 25 desam. Savedir pou li, savedir li pa ti krwar dan Zezi, li pa ti krwar dan kristianism, li pa ti krwar dan nanye. Savedir pou li, li kapav, va dir, fet so bann fet trankil lakaz, anmemtan bann la osi zot pe fer fet, savedir anmemtan Leta osi trankil, ena konze piblik, et cetera. Donk, li finn sov sa. La ki'nn arive, kristianism finn diviz an de parti. Enn ti group, zot finn res lor din Isa alayhi salam. Mazorite ki zot finn fer, zot finn vann zot relizion. E ki li ti fer li? Li ti donn bann la dife dan zot lame ansam avek bann gard. Savedir selwi ki rezet sa version kristianite ki Konstantin finn inpoz lor bann la, sa nou pe koz bann kretien mem la, touy zot. E la ki arive, nou pou trouv bann la zot fane. Enn parti finn vinn dan bann pei Golf, finn vinn kasiet, e enn parti finn desann dan Lafrik. Donk, la ki arive, seki paret, seki Najashi li ti pe swiv sa din alayhi salam ki ti ankor enn bon parti otantisite ladan. Donk, la ki arive, Jafar li, letan li finn demann bann la zot konsernan zot relizion. La, Jafar li koumanse par fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala e li prezant enn picture. Premie zafer, li pa'nn rant, savedir Lislam ki dir li. Get, montre nou so lintelizans, so sazes ki li ena. Premie zafer, li donn Najashi enn picture. Zot lepok jahiliya kouma ete. Donk, Najashi konn bann la, me selman li pa pou konn bann la, on va dire, konsernan zot sosiete. Li dir li koumsa, dan lepok jahiliya, dan lepok lignorans, nou, savedir bann mizilman, nou ti pe ador idol. Nou ti pe manz laviann mor, savedir enn zanimo ki pa finn fer halal. E pou bann kretien, si li parey la. Enn zanimo ki pa finn egorze lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mem zanimo la, linn trangle, sipa ki linn malad, linn mor. Dan lepok jahiliya, bann la pa ti pe kas latet, bann la ti pe koup zanimo la, zot ti pe manze. E nou ti ena bann imoralite. Par bann imoralite, li pe koz konsernan zina, ti fane. E li dir, nou ti pe kas relasion familial. Savedir, kan ti ena bann lager tribal, et cetera, bann la, zot pa, nou ti dir, zot tou an zeneral, fami dan Makka, me selman kan ena lager, li pa pou gete, li pou get zis so tribi. E li dir, nou ti pe negliz nou bann vwazin. Donk, sa lanvironnman ki zot ti ete la, zot pa ti pe kas latet, sipa sa dimoun la, li mank enn kiksoz, parey kouma azordi nou pe gete korona, nou ena enn tipe solidarite partou, ena boukou dimoun, bann organizasion sosial ki pe get bann dimoun mizer, tousala. Donk, tousala pa ti ena dan Makka, savedir, si enn dimoun li malad, li gagn tel problem, get to zafer, mem to mor osi, get to problem. Donk, li dir koumsa. Li dir bann for ti pe fer domine avek bann feb. E bann la, zot, bann vwazin, zot pa ti ena relasion san nou vwazin. Li dir, mintnan, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li dir, nou konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tre bien. Nou konn li, nou konn so lakaz, savedir depi ki lakaz li pran nesans, ki kalite dimoun zot ete, so lineage, savedir so bann asandans, so bann granparan, ki kalite nob, e so nobilite. Li dir, premie zafer ki li finn invit nou, se ver tawhid, savedir ladorasion enn sel Allah. E li finn dir nou koumsa, kit seki nou apel shirk. E li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li veridik. Savedir touletan, li finn koz laverite avek nou. Li finn donn nou lord aster. La, li montre nou, savedir la kouma ti ete avan. Aster, li fer sa kontras la. Ki Rasoul finn amene aster? Ki nouvo Rasoul finn amene dan sa sosiete la? Pourtan, konbien tan zot ena la? Savedir apepre zis 5 an, depi 5 an dawa nou pe koze la. 3 an an kasiet e 2 an ki ete dawa piblik. Li finn dir nou koumsa, napa koz manti. E li finn donn nou lord pou sanz nou fason adorasion. Savedir kit tou bann idol ki ena, arete ador din nou bann anset. Savedir pou zot, bann move problem sa, konsernan Quraysh Makka, pou kit sa din bann anset la. Donk, kit tou bann adorasion idol, e dir nou koumsa, kan nou koze, koz laverite. Ninport ki arive, koz laverite, e gard bon relasion familial. Gard promes. E la, li bon nou konpran enn lot zafer isi la. Savedir nou pe koz zis 5 an premie lane dawa, sa, savedir sa, kan enn dimoun li pe rant dan din, li bon nou konpran sa bien. Kan enn dimoun rant dan din, ki bann formasion ki mo sipoze, bann premie zafer ki mo pou bizin dir li. Donk, nou gagn sa ladan, dan sa parol de Jafar ibn Abi Talib. Donk, li finn dir nou koumsa, gard bon relasion familial. Kan nou fer enn promes, gard nou promes, res bien avek nou vwazin, res lwin avek tou bann pese ki ena, pa fer krim, pa fer shahadatu zour, savedir pa donn fos temwagnaz, e pa manz rises bann orfelin, pa akiz enn madam ki sas, savedir, souvan, on va dir, mem azordi, si nou ena li dan sosiete, enn madam ki prezerv limem, li, to kone sa, et cetera, et cetera. Pwin, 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 li komet ladilter, tou bann zafer, nou met tas lor madam la. E pourtan, nou pa trouv nanye, nou. Zis nou ena dout. Donk, li dir bann la koumsa, ador Allah subhanahu wa ta'ala tousel, napa met okenn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala, etablir namaz, gard roza, donn zakat, E sa lepok la, Hajj pa ti ankor prekonize, li pa ti ankor dir bann la nanye. E li dir bann la koumsa, li finn dir nou koumsa, amenn iman dan li, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swiv li. Donk, li dir, nou ena krwayans lor li, savedir lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallam finn dir nou, savedir plizier repriz, li mansione ki Rasoul sallam finn dir nou koumsa, ador Allah subhanahu wa ta'ala selman, e li finn dir nou koumsa, tou bann kiksoz ki halal, ki Allah Ta'ala finn ordone, savedir al de lavan avek bann kiksoz ki halal, bann kiksoz ki permisib, bann kiksoz ki lisit, ek tou bann kiksoz ki haram, ki elwagne avek sa bann kiksoz la. E la, li dir, li finn donn nou lord ankor pou letan nou finn fer sa aster, li dir, zot, savedir bann Quraysh, ki zot finn fer, zot finn anpes nou aster pou pratik nou relizion. Zot maltret nou, zot inn pini nou, zot bat nou, zot finn fors nou pou renons nou relizion. E zot pe rod refer nou ankor ador idol. Zot finn montre zot laenn kont nou, zot montre zot ostilite kont nou, e zot finn fer nou lavi vinn bien mizerab, e zot finn vinn inzis anver nou, e zot finn anpes nou pratik nou relizion. Kan zot finn fer sa, ki nou finn fer lerla, nou finn desid pou swazir enn lot plas pou viv. E nou finn vinn sou ou zenerozite e ospitalite, savedir sou gouvernans de Najashi, e nou ena konfians an ou, ki ou pou azir zis anver nou. Savedir, li finn dir li, li finn servi enn term, nou kapav tradir li, par exanp, sepa, Votre Honoré, Your Highness, et cetera. Li finn dir sa pou Najashi. E la, Najashi la, kan li finn fini tann sa, Najashi dir koumsa, be eski ena kiksoz, zot pe dir ki li enn profet. Ena ki, dir mwa enn tipe, va dir ki bann revelasion ki li finn gagne koumsa. Donk, bann la, la, ki'nn arive, Jafar ibn Abi Talib, li finn koumans lir soura Maryam. Li finn lir soura la, e soura Maryam, li koumanse, ذكر رحمة ربك عبده زكريا، كافها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Li koumans par zistwar Zakaria alayhi salam, li vini, li pou rakont zistwar Maryam alayhi salam, nesans de Isa alayhi salam, et cetera. Ziska li finn lir sa pasaz la net. E la, kan li pe lir sa, seki bann la mansione, sa la, lasanble la finn trankil net. Ziska ki Najashi, larm finn koumans roule dan so lizie. E mem bann patriark la osi, kan zot pe tann sa, zot pe tann Koran resite, koumadir premie fwa ki zot pe tann sa. E kan inn fini, Najashi ki fer, kan li finn fini lir sa, li finn pran enn baton, li finn vinn avek Jafar, li finn rey sa enn lalinn, enn brans enn pie, li dir li koumsa, ant to relizion avek nou, pena nanye, koumadir, distans, exsepte zis sa lalinn la. E la, li finn retourn bann la, li finn retourn bann la, li finn dir bann la, koumsa, get sa, sort devan mwa, sa koze ki va dir, zot finn dir mwa koumsa, konsern, mo finn ekout zot, mo finn ekout bann mizilman. La, savedir la, nou dir, Najashi, li donn verdik. E kan li finn donn verdik, ki li finn dir? Li dir bann mizilman, zot kapav kontign reste, zot trankil. Savedir la, nou dir, trwaziem zour, savedir nou dir, premie zour, bann la finn bribe binis. Deziem zour, zot finn get Najashi, zot finn explike. Trwaziem zour, finn ena gran reynion. Mintnan, kan Najashi finn fini dir koumsa, ale, Amr ibn As, li, li dir li, li pe koz avek Ibn Rabia, li dir li koumsa, to kone, mo pankor fini avek li. Ibn Rabia dir li, pa kas latet. Inn fini soz mem. Dayer, bann la va dir deza nou bann pros. Ibn Rabia, li, dan fason li, li ti ena enn tipe plis konpasion. Donk, Amr ibn As, li, landime, li revinn get Najashi ankor. Najashi dir koumsa, kifer zot vinn get mwa? Yer nou pa finn fini koz tou seki ena pou koze. Nou pa finn fini dir tou seki ena pou dir. Mo pa pou retourn lor mo desizion. Li dir Najashi koumsa, to kone, bann la ena enn parol blasfem ki zot dir lor Isa alayhi salam. Donk, Najashi dir koumsa, ki sa parol la sa? Donk la, Najashi, kouma dir, so relizion la. Li dir koumsa, bann la dir ki Isa alayhi salam, li,